Katika usingizi wako unakuta umelala, alafu kwa namna ya ajabu unaota ndoto. Tunasema unaona kwamba unaoa au unaolewa na mtu wa dini nyingine, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto na nafunga ndoa na mtu wa dini nyingine au naolewa na mtu wa dini nyingine. Sasa kila ndoto inapokuja katika maisha yako, manake imebeba taarifa kubwa sana zinazokuhusu wewe, lakini pia zilizobeba taarifa ya kesho yako. Sasa ishara namna hiyo, unapokuwa unaota ndoto unaona unafunga ndoa au unaolewa na mtu mwingine, na watu wanakusherehekea, wanashangilia, wanapiga vigelegele, wameandaa na vyakula pale kusherehekea, na unapewa na pongezi, hongera, na unajiuliza kwa nini niolewe na mtu ambaye ni wa dini nyingine, au kwa nini nioe huyu binti ambaye ni wa dini nyingine. Sasa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unaiota au unaota ndoto ya namna hiyo, manake kuna ujumbe Mungu anajaribu kukwambia au anajaribu kukuletea taarifa zinazohusu kesho yako, kwa sababu tunasema ukiota ndoto ya namna hiyo, manake ni kwamba unajaribu kuonyeshwa au kupewa taarifa kwamba ndani yako kuna roho ya uasi au roho ya ukengeufu imepata nafasi. Roho ya uasi au roho ya ukengeufu, manake hata kama ni mtumishi unatumika, mbaji, listi, wana maombi, lakini unajikuta tu umeota ndoto ya namna hiyo, manake tangu hapo utaanza kuona ndani yako utaanza kuona, tunasema ile kiu au ile shauku ya kumtumikia Bwana utaanza kuona inapotea. Mwisho wa siku ndoto ya namna hiyo unakuta mtu inamtoa kabisa hata katika mstari wa wokovu. Kwa sababu gani? Ya kutambua nyakati za kujiliwa kwake. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, manake ni kwamba Mungu anajaribu kukwambia kwamba usimame mapema sana, kuna vitu ambavyo vinakuja mbele yako, au kuna